Pass alo bai. Pass alo. Isi nang ike. Lata pass alo. Mesen lupo. Pat ke padetlo. Ta kitap konat pen ma kelong thekji. Pai sunglilo. Sita, bor-ipi nangkok puke. Oh, Neng. Neng. Malo ho, oh, ne Neng bo jo, nalo Neng ho. Neng, ne hem alo do joi. Dak an si vang rai ti Neng. Pilo ho. Han churi damdelo ma pini ke. Oh, kalang ta kalanglo. Penap ke dak ahat lo ma ti Neng. Kalanglo Neng, chenam ta. Churi damang. Ne ante Neng, ining ta karonglo. Kematha ta kesunglo. Pi apotlo Neng nang kematha kesung ke. Hadang nangmu atum, banghini ta padetlo. Bai, mesenlo ke Neng ante. Anke kitap abang ke, konat pen ma kelong pithekji. Bai, Neng. Lalo. Tap ke hala Chuning Teron hem asomar atum ke patang do mati Neng. Dak le hang dam ta longji Neng. Lake lalo Neng. Sita, han ridam henang pini ke hode. Oi, oi, ridam ang Neng. Han ke churi damvek na. Ante dambom nang ne an chukup kangjek lang Neng. Oi, to, to, to. Nangmu atum aphan de, oi, to, bang Neng. Pong ke. Bang chere de Neng, inglit o jo. Oi ti Neng ho, bang chere pune ta. O Neng, laso langsun nangsong le ridam mang ho. Laso langsun athak ma Neng ho. Oh. Han do-o puti o. Do-o lo, ok hiya te hang. Ingke henru nai ni. Dungke. Han phoro. Han phoro phai ta do-o lo puke. Arlong kirim ta do-o puti Neng. I, puke ingsam do-o lo Neng. La lang dokok mati di pu he. Han thai ta do-o tang ho. Eh, do-o lo Neng. Pu pen na ma ho, pu pen na lu pen na ho Neng. Oi, oi. Lake Rongphar asor ahavar lang kachesok adim lo Neng. Laso lang chor he Neng ho. Bani Neng bo jo. Oi ti Neng. Bang oi Neng dak an jo. Ne ke bang ave ma Neng. Abang do Neng, abang do. Dak ke Neng ho. Oi to to. Neng kasang abang jo, bang tha jo. Oh, ne kasang bo jo. Oi ti ik neli ho. Pi abang lo ne kasang ke? Nangli along ansi kevang ti ik. Pi apot ik lo? Neli mo atum padun-et pute. Lasi hodang nangli osa atum aphan ta baban abun nangpidun ik tha puti ik. Bang apenan kedo atum ning ke chomatha hai he. Nangli hemepi ke kopusi chomatha hai lo nangli ke. Nangli ta nangli methang ardi pen chomatha rai nangji le. Bang apenan kedo lor atum ning ke cholong un-e le. Nangli ke aphuthak la hemepi thulang pusi chomatha hai lo. Nang hang vari, damoi. Oi, jongoi la nangtum ke. Pisi kechechok ver lo. Ne pu nangthan pidi. Nangphan nangthek ta sodak di he. Kopisi kechechok mone alo. Dak, nanghem chedam eno dak. Kopili lo? Anardi keso kopisi nangkehang ke aro? Komatlo nangkehing boi? Rongbang apai nangtheng ve. Rongbang apai? Laso aleng tihai. Hemepi apunji pumpe. La osomar ahi chiven ve pen chebong the. Da, da. Kopi nangchedam meme nangpo. Oh, kopusi nangli ahi chiven ve aso aphan ketheng rer hai lo. Thenglongle ho neli ke. Thenglongle, thenglongle si jo, jo. La amoi ke nangkecho-oju hadak nangkechiru arlo. Pi ase me ma ho neli ke. Thenglongle ke thenglongle. Thenglongle alam kali. Nangli lam ningje ri. Nangphan nangchini-etlo. Nangli lam ningje pame. Nangli neliphan nanglang plot. Rong asar aphan nanglang plot si nangli kechoklem. Nangchinine lake do kali. Nangli jirlo phirlo. Ha, ajo kangting ke ba. Neli nangchinine pu he. Nangli dak nangdodun ri. Pini pen lahai osomar chepon adamo. Nangli dak arong nangdodun thekdamji abang kalilo. Oh, kangbura hai ik bujo. Phere thu-ik duklo, konatlo kedam ik puke. Damde, ne ta dak alom lo. Nang nuvet pu he? Inut ik ve. Nang nuvet phere ri pu he? Phere ta kopulang. Neli chor avedet pen ke han chojor chot pensi neli somar ta kachepathe-iklo ke. Ne ta kepaheme ajir ding onglo, itum le chelanglo kona. Therak me ma nangli son alam kaningje. Nangli inut rong asar set rong asar aphan pangrum po, Chinthong Ronghang nangpabisarji. Chinilo. Komat aphan tong kethan hilang ne, kabisarji abang ning ke ne tangdet si. Isker tang apotlo ho. Damri thati nang ta ho. Therak le deri ho. Chinthong Ronghang no nangthan pidam prok prok detji. Nangbisar, nangbisar seta nelo ho. Neng, itum soloso aphan ke kachingthur jongsi nangkelangdun un-e pulote, isi bak ekebornam loksi kenanglo neng, ekai ke chehek un-elo neng itum ke. Ahoklo neng nangningje ta. Nang-ik dotik ako ta rong asar ko-anlo ne netum aphan nangkelangselet. Non nangmo atum aphan ta son thakthak nangkelangpiselet. Theme le thedo pu asonsi, kosonsi rong pen nangkeplung longphitji ma pusi rong asar ke athe kiri loklo. Ne, nephan bornam nangkepi, jirlo phirlo nanghem kevang pu. Itum aphan jor rapet ta chekak ke mati ne. Tovar itum chekak pu he. Itum chekak ke mati ne, edam rapet vang rapet. Anle nephan bornam nangkepi. Kalang neng, kalang. Kopulo ma neng ne nangphan nangkechekak unji. Ne ke dak arong nangdodun longlelo. Kedam nangpu pinilo ne penaplo ne. Voiphit ta ne somar kereng nangkokji ke mati ne. Ha, ne-ik atum akengri koidun rui apakpo ne. Nangning oi ri ne. Mo dampri dampro ta itum chingki bom nang. O neng, ining che-oi nang ne itum ke mo chetong nang dei neng. Mo arni kaprek abatai kaprek chetong ta. Mo dampri dampro chetong lok ta chingki bom nang dei neng. Chingki nang ne. Ining che-oi nang ne neng.